Xemsa yiswiyen izedganen i terbeḥ terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, la JSK, timlilit-ines zdat n Muludya n Lezzayer, deg unnar Ḥemmadi n temdint n Lezzayer tamaneɣt. D ayen yesferḥen asleɣmay Franck Dumas, akk diɣenni d uselway n terbaɛt n ddabex uḍar n JSK, Mass Crif Mellal. Iswi amezwaru yewwi-t-id Učči di dqiqa tis 9. 3 dqayeq mbeɛd, yerna-d iswi wis sin n JSK, Ben Yusef, di dqiqa tis 12. Di dqiqa tis 33, d Fiston i d-yewwin iswi wis tlata n JSK. Di dqiqa tis 66, Cetti yewwi-d iswi wis rebɛa n JSK. Učči yewwi-d mbeɛd aya di dqiqa tis 89, iswi-ines wis sin d iswi wis xemsa n JSK. Ihi akka, JSK temmasakra Lmuludya ass-agi di temdint n Lezzayer. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu.